Konek di ustaz lah. Elok-elok nah. Ibu, ibu tangah bawah. Ibu, bapak, yo. Ibu. Angku. Ibu, Pak. Ibu nanya tu. Ibu. Judul ceramah. Ibu. Iyo, tangan nunjuk ibu-ibu, bapak tu mah. Pak. Tangannyo biaso angkek-angkek itu, dia amanyo. Ibu. Tangan kanan, be. Ibu. Ibu. Iya. Bibi. Bibi itu wanita. Lebih di sini, Ustaz. Dah. Dah. Dah.